Ndongeye kubaramutsa abakunzi b'ikiganiro Stars Vision Diego Harera je nduza kibashikiriza. Uno munsi tukaba twagendeye mu rugo rw'umukinyi w'amareresi mu gihugu cyacu cy'u Burundi, nawe se ubundi ni Heya. Bakunzi b'ikiganiro Stars Vision umunsi tukaba dushikanye mu rugo umukinyi w'amareresi umushinga nahe Kiza Joseph tukaba twasanze n'undi mu fasoni Twandimana Natasha uri madame Juvini Yego madame oh wachiza no oh yeah Afisi wanje jiza cyane ko abasanze muri kumwe. Bakunzi b'ikiganiro Stars Vision nkuko akanya katabitwemerera twari kubereka bose aba star ariko katuje mu mbere y'ikiganiro mushinga na Joseph kuvaho ireresi koreta bigiye ku mugaragaro biraboneka yuko ari ireresi ifashe ikibanza ciza mu gihugu yibuhe uburyo mwoba mwarakoresheje cyane ubuhinga kugira ino reresi isohoke ifisa kanobera nkaka. Ego bwa mbere tubikesha Imana dushima Imana ko yabifashije bwa kabiri ko twateguye inkuru iryoheye ugutwi no kuraba n'amaso bituma abantu bose bayiraba bakayikunda gusoma. Natasha turiko turakurikana ireresi koreta biraboneka yuko ari ahantu wakinye nk'umusazi, rero urashobora kumbwiza ukuri bikaboneka nyine uko urasara ugabishiramo vivacité ofete igene ko ndabiraba byarangeza ahantu uvuga ati kame mu Burundi turashoboye mbwiza ukuri ntabwo wigeze kugira trouble mentale. Oya vraiment oya sanga umusazi aho gusa nakini kintu yumvamo kandi nkunda cyiza cyane burya koreta nasanze buracakira kujya kayavuga cakira imbeba ubundi mu mutego nasanze ni mu icupa ico ndamushimira Kim wamuze fese undi mugore ntubizi ariko rero nibigutera ubwoba nibigutera ubwoba urahajya naravyumvire cyane aratera imistari donc novuga twara mu pointer ari ajour ubwoba kandi ka kumeze cyane oya sikomeze bwo yamwe gusa iri kurakina cinema uburi kurigisha abantu naho ubundi bijya nibisanzwe akajambo kanyuma ubwire abakunzi b'ikiganiro Stars Vision. Bwa mbere je ndifuza ko abantu bose urabayoborera isi bagira ico bayifuze cyo bari byiza gusumba bwa mbere byo twigisha natwe kugira ngo tubandanye gukora byinshi. Bakunzi b'ikiganiro Stars Vision aha niho ikiganiro kirangiriye twashoboye kuronka akanya ko kubereka abastare bose ariko naho ubutaha ciao ciao.